Awˬ lawn peuˬ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'e le ve Awˬ pa awˬ nyi htaˇ, Awˬ pa le teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha, ha lehˬ dawˇ sha, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ le laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi maˇ hkawˇ kaꞈ a ciˉ yaw piˇ, maˇ hkawˇ Laˇ huˍ hkawˇ maˇ na g'a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw awˬ kaˍ lehˉ lo yaw tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw bon maˍ hkawˇ zuhꞈ puiˉ kaꞈ maˇ hkawˇ yaw chehˇ ve htaꞈ pa taw, ciˉ ciˉ zuhꞈ hk'a cawˬ ve naˉ, gu taˍ ve teˇ k'o 15 miˬ niꞈ 20 miˬ niꞈ ceh gu taˍ ve yoˬ tehꞈ awˬ lawn peuˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'e ngaˬ hui hk'a dehꞈ fit hk'a dehꞈ hpehꞈ leh awˬ le, hti hti miˇ miˇ yaw ve bon maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui online hk'oˆ kaꞈ peh jaˇ-oˬ le. Chi suhˉ chi sehˆ te leh na sha leh tawˇ g'a ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh bon maˍ ve awˬ co-e hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, oˇ hk'e te leh gu taˍ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ awˬ lawn peuˬ laꞈ sheh caˉ ve awˬ hk'aw lo yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu taw lehˬ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˆ ve 6, ka naˆ ehˉ 1 te leh 5 hpehꞈ ve yoˬ. ဒီနေ့ ဖတ်ကြားသွားတဲ့ သမ္မာကျမ်းစာကတော့ ဧဖက် အခန်းကြီး 6 အငယ် 1 ကနေပြီးတော့ 4 အထိ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီနေ့ တိုက်တွန်းနှိုးဆော်မယ့် ဒေသနာကျမ်းချက် ဖြစ်ပါတယ်။ ဧဖက် အခန်းကြီး 6 အငယ် 1 ကနေပြီးတော့ 4 အထိ ဖြစ်ပါတယ်။ အဓိကအချက်ကို အဓိကအချက်ကတော့ ကျွန်တော်တို့ ကောင်းကြီးများနဲ့ ပြည့်ဝသော ဖေဖေလို့ ပေးထားပါတယ်။ Awˬ bon awˬ shinˉ biˇ ve Awˬ pa le, awˬ bon g'a ve Awˬ pa naˉ. Htoꞈ ma pa taw hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui Awˬ pa G'uiˬsha chi chaw ceuˬ teˇ hk'euˇ, chaw teˇ g'aˇ, chaw teˇ yehˬ k'a, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ taˍ leh teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ bon naꞈ-a veuˬ k'oˆ leh awˬ hk'e, kanˉ hk'a gu ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ k'awˉ g'aꞈ ca ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve aꞈ ca k'awꞈ k'oˆ chehˇ k'o awˬ hk'e maˇ peuˬ taˍ naˉ. Aˍbraˍhanˍ nyi, Aˍbraˍhanˍ naꞈ piˇ-a ve pa taw, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ htaꞈ te chiˇ veu leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ ve hpehꞈ la ve, awˬ pa g'aꞈ ca leh bon naꞈ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, suhˍ co-e suhˍ caꞈ hk'a gaˬ maˇ haˍ g'awˇ g'awˇ ve le. Awˬ bon awˬ shinˉ laˬ kuiˬ chi hk'aˬ lo le, awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw laˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ hpaw hkawˇ yaw gaˇ ve yoˬ. ဒီနေ့ ဘုရားသခင်က ကောင်းကြီးကို ပေးတော့မယ်ဆိုရင် ဖခင်ကို အစချီပြီးတော့ ကောင်းကြီးပေးတာ သမ္မာကျမ်းစာထဲမှာ တွေ့ရပါတယ်။ အိမ်ထောင်မိသားစုဖြစ်စေ၊ အသင်းတော်ဖြစ်စေ၊ လူမျိုးဖြစ်စေ၊ ကောင်းကြီးကို ဖြစ်စေတဲ့ အာဗြဟံကို အစတည်ပြီးတော့ ကောင်းကြီးသွန်းလောင်းတဲ့အခါမှာ မျိုးရိုးစဉ်ဆက် ခုနှစ်ဆက်အထိ ကောင်းကြီးခံစားရတာကို ကျွန်တော်တို့ သမ္မာကျမ်းစာထဲမှာ အတိအလင်း တွေ့ရပါတယ်။ Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ nyiˇ taw g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ k'awˉ pui teˇ taw lehˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a te tuˬ ve awˬ taw hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ve awˬ pa awˬ e ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ-oˬ. Tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o k'awꞈ k'oˆ a ve, chi hk'e te cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ pawˆ k'awꞈ beˆ maˍ laˇ ve hk'aˬ hk'e k'awꞈ te tuˬ le. Teˇ ceuˬ le le nawˬ awˬ pon daꞈ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo co zuhˬ ha zuhˬ g'a chehˇ tuˬ, nawˬ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yawˆ yan yan te-o ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o na gaˇ ve naˉ, co zuhˬ ha zuhˬ chehˇ gaˇ laˇ. အသက်ရှည်ကျန်းမာချင်လား။ သမ္မာကျမ်းစာအရ ဧဖက် အခန်းကြီး 6 အငယ် 1 အရ မိဘကို ရိုသေစွာပြုလော့။ Awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ yawˆ yawˆ yan yan te-o. Yawˆ yan ve k'oˆ htaꞈ ma le hk'e k'o, a lo yawˆ yan jaˇ neˇ htoˇ k'oˆ ve meuˇ k'aw ceh ca te a leh maˇ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ meuˇ k'aw kaꞈ loˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ chi tawˇ yaw puiˉ jaˇ mehˍ le. Yawˇ ciˉ awˬ kanˉ maˇ te puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ naꞈ uˉ te piˇ puiˉ jaˇ. A pa-oˬ, le, chehˇ sha chehˇ-aw laˇ, iˉ kaˆ dawˬ-a laˇ k'oˆ ve k'o, iˉ kaˆ kaꞈ yawˇ maˇ k'awꞈ nyiˉ taw, ha nyiˉ taw piˇ-a k'o, yawˇ k'awꞈ tcuh k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e ca te puiˉ jaˇ. Oˇ hk'e te puiˉ ve kaꞈ awˬ bon g'a ve yoˬ mehˍ. Le, g'a ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw, meuˇ k'awꞈ နှုတ်၏ ဆောင်မခြင်းအားဖြင့် ရိုသေစွာပြုလော့ အရေးကြီးတယ်။ နှုတ်နဲ့လည်း ရိုသေရမယ်။ ဒါပေမဲ့ ပြည့်စုံခြင်းတော့ မဟုတ်သေးဘူး။ Biˇ ve maˇ heˆ. Htaꞈ ma g'a k'awꞈ te le. ကိုယ်၏ ဆောင်မခြင်း meuˇ k'aw k'ai peuˬ k'o hk'e, awˬ to kaꞈ k'ai, laꞈ sheh kaꞈ ca ga ca htawˇ piˇ, Ngaˬ pa ha htawˇ paw a lawˇ de, tawˇ kuiˬ piˇ, ceh ceh taˇ k'oˆ chehˇ naˉ. Ngaˬ pa iˉ kaˆ dawˬ a laˇ k'o k'o nyiˉ taw piˇ k'ai, awˬ caˇ a laˇ k'o k'o keu teh piˇ k'ai, iˉ kaˆ hehˉ a laˇ k'o k'o iˉ kaˆ hk'o keu piˇ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui chi hiˉ nehˉ htaˇ taˍ leh awˬ pa k'oˆ ve chi awˬ ngaˬ hui aꞈ caˇ caˍ caˇ taw laˇ leh awˬ vuiˬ yuˬ laˇ ve k'oˆ ve chi awˬ maˇ hehˍ maˇ sho ve mehˍ. Awˬ e hk'e le ga hkawˇ maˇ yaw puiˉ kaꞈ, a yeˇ uiˍ ve dawˇ cheˆ kuiˬ gaˬ leh a yeˇ uiˍ ve dawˇ hk'aˇ leh a yeˇ uiˍ ve kanˉ te htaˇ gaˬ k'o, awˬ pa maˇ peuˬ k'o maˇ peuˬ. Awˬ lawn k'o awˬ pa oˇ hk'e ceh cawˬ G'uiˬsha aˉ yaˇ piˇ a ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve k'o yaꞈ sheh tawˇ hpawˇ hkawˇ hk'aw yuˬ a oˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ pa yawˆ yawˆ yan yan te puiˉ ve chaw lehˬ, co zuhˬ ha zuhˬ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Paw sha tuˬ yoˬ. Paw sha ve k'o teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui co zuhˬ ve geh teˇ geh paˇ ve k'o, hpu shi mawˇ jeˬ paw sha ve chi awˬ mawˬ g'a ve paw sha ve chi kaꞈ cawˇ ve, maˇ mawˬ g'a ve paw sha ve htaꞈ ma le. Nyi ma dawˇ sha gaˇ sha ve paw sha ve cawˬ ve. Teˇ hpaˍ awˬ hpu shi maˇ cawˬ, yaꞈ hk'aˇ ha lehˬ g'a hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a ha lehˬ loˆ a ve. Teˇ hpaˍ awˬ hk'e hpu shi kaꞈ maˇ cawˬ le, kanˉ kaꞈ hkeuꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htaꞈ ma te le, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon g'a leh co zuhˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ co ehˍ co zuhˬ, paw ehˍ paw sha, chehˇ ehˍ chehˇ sha k'o, maˇ biˇ lawꞈ hehˉ laˇ. Oˇ hk'e te biˇ lawꞈ ve awˬ bon lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ yawˆ yawˆ yan yan te tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ. Awˬ lawn k'o htaꞈ ma pa taw hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ yaꞈ nyi ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pa maˇ taˍ uiˍ ve pehˬ laˇ oˬ. Facebook a nyi nyi laiˉ hk'oˆ nyi te k'o, ngaˬ pa awˬ shu law ciˉ maˇ shuˍ k'oˆ ma, ngaˬ pa awˬ tzuhˬ dawˬ paˍ leh, maˇ heˆ k'o ngaˬ pa awˬ hk'e kaˇ maˇ te puiˉ, ngaˬ e ciˉ cheuˬ jaˇ ve ngaˬ e, ngaˬ e k'oˆ a laˇ k'o hk'a peu-eˬ hpehꞈ mawˬ, ngaˬ pa hk'e a yeˇ maˇ uiˍ k'oˆ k'o, awˬ e a tiˉ te k'ai ve te ve awˬ pa shawˍ baˬ ve. Te te k'o awˬ e awˬ yaˇ k'awꞈ awˬ paˉ k'awꞈ caˆ hawˍ e k'o, awˬ yaˇ k'oˆ a k'o kaꞈ awˬ e g'uiˇ loꞈ la, awˬ e a k'oˆ a k'o awˬ yaˇ g'uiˇ loꞈ la te k'o, awˬ e awˬ yaˇ teˇ paˉ hpehꞈ leh, awˬ pa beˇ yaˇ awˬ taw a hk'a biˇ cawˬ ve mehˍ. Ngaˬ pa hk'e a, daˍ laˍ vaˬ ceh ve leh, oˇ hko shaw caˇ paˍ ceh ve leh, a yeˇ maˇ uiˍ, ngaˬ pa taˇ k'oˆ yaꞈ taw ve te naˇ le. Ngaˬ e k'o hk'e cawˇ kehˉ te k'o, awˬ e a k'o hk'e a, haˆ g'uiˇ leh iˉ kaˆ dawˬ laˇ k'o k'o haˆ ca g'uiˇ co e ve te ve naˉ, awˬ pa k'awꞈ la k'o a mawˬ pawehˇ te ve te ve, TV nyi a ve tu kaꞈ maˇ tu ve te ve le. Awˬ lawn k'o awˬ e geh k'o yawˇ hpu g'a ve law. Awˬ e aꞈ ya k'o yawˇ awˬ e geh teˇ shiˍ toˇ ve law. Awˬ pa k'o maˇ taˍ uiˍ gaˇ ve hk'a biˇ cawˬ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Awˬ pa maˇ yawˆ maˇ yan te ve naˉ, te maˇ hpehꞈ mehˍ, te maˇ hpehꞈ. A yeˇ uiˍ jaˇ ve Liꞈ hpu teˇ hkawehˇ te te leh, teˇ hkawehˇ ceh te leh awˬ hto maˍ laˇ. ဖခင်ကို ရိုသေမှုပြုပါ။ ဖခင်တွေကို ရိုသေမှုမပြုဘူးဆိုရင် အခုခေတ်က တချို့က ကိုယ့်အဖေက စည်ပင်သာယာအမှိုက်ကောက်တယ်ဆိုပါစို့၊ သို့မဟုတ် တစ်ခုခုပေါ့ သိမ်ငယ်တဲ့အလုပ်လုပ်တယ်ဆိုပါစို့၊ အဖေကို မရိုသေချင်ကြဘူး။ ဖခင်က အလုပ်ကြမ်းလုပ်ပြီးတော့ သူများရှေ့မှာ မျက်နှာမရတဲ့အခါကျတော့ သားသမီးတွေက မိခင်ကိုကျတော့ သူက ပိုက်ဆံတောင်းလို့ရတယ်။ မိခင်အလှပြင်ပြီးတော့ နေ့တိုင်းအတူတူနေတော့ မိခင်ကိုကျတော့ နေရာပေးပြီးတော့ ဖခင်ကို မရိုမသေလုပ်တဲ့လူတွေ။ အခု ကျမ်းချက်တစ်ချက်နဲ့ ထောက်ပြပါမယ်။ Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ k'aˉ ve, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ k'aˉ ve k'awˇ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ k'aˉ ve k'awˇ, ka naˉ 20 te leh 27 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ကမ္ဘာဦးကျမ်း အခန်းကြီး 9 အငယ် 20 27 ကို ဖတ်ကြည့်လိုက်တဲ့အခါမှာ နောဧအကြောင်း တွေ့ရပါတယ်။ နောဧက ဘာလုပ်လဲဆိုတော့ တစ်ရက်မှာ သူက လယ်သမားဖြစ်တဲ့ ယာသမားဖြစ်တဲ့အခါကျတော့ စပျစ်ခြံရှိတော့ စပျစ်သီးသီးတော့ သူ စပျစ်ဝိုင်လုပ်ပြီး သောက်တယ်ဆိုပါစို့။ သောက်တယ်နေမှာပေါ့။ အဲ့ဒီအခါမှာ နောဧက ဝိုင်မူးသွားတယ်။ Nawˉ aˍ chi tzuhˬ bvuhˆ e ve ceˇ oˇ teˇ nyi, tzuhˬ g'awˬ feu bvuhˆ leh awˬ hteh k'ehˆ hteh k'a te zaꞈ ve hkawˇ yehˬ, hk'a tawˍ lehˆ mawˬ ve hkawˇ naˉ oˇ teˇ nyi chi awˬ, oˇ ve a shu ca mawˬ e le k'oˆ k'o, awˬ yaˇ paˍ Haˍmaˆ ca mawˬ e ve k'oˆ ve Haˍmaˆ. Haˍmaˆ meh mawˬ aˉ leh awˬ hk'e haˆ te leh awˬ beh ve awˬ paˇ yaꞈ taw tuˬ aꞈ haˆ ga piˇ htaˇ htaˇ leh, meuˇ k'aw peh ve yawˇ maˇ yawˆ yan ve chi nyi, meuˇ k'aw. Oˇ awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ ca k'oˆ e te chi k'o, awˬ viˉ paˍ shiˍ taˆ hui a le, yaꞈ hpehˇ hui a, Po htoˇ, po htoˇ, po htoˇ, nawˬ pa a pa hteh k'ehˆ hteh k'a te zaꞈ ve a lo yaꞈ k'aw jaˇ k'oˆ tuˬ naˉ chi, chi hk'e te maˇ te bvuhꞈ a naˉ Liꞈ hpu hk'aw yaꞈ hk'aˇ chi hk'e yoˬ, tcuhˉ kuiˬ awˬ chi hk'e, chi kuiˬ ngaˬ k'oˆ ve hk'e le hk'a peu-eˬ teˇ k'o maˇ heˆ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ g'aw nyi, tcuhˉ kuiˬ hk'a shuˍ ve. Yaꞈ taw jaˇ ca k'oˆ e tuˬ naˉ neˬ, hto a pa k'oˆ ve hto mawˇ kaꞈ tawˆ a bawꞈ laiˉ ceuˬ k'oˆ tuˬ yoˬ le laˇ. Yaꞈ taw jaˇ k'o, htawnˍ ha te leh nawˬ maˇ g'awˆ behˬ a piˇ le k'o, yaꞈ lo yawˇ yaꞈ taw jaˇ leh k'oˆ tuˬ yoˬ naˉ. Hk'e te leh awˬ viˉ paˍ teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e chehˇ maˇ g'a-oˬ. K'ai leh awˬ hk'e awˬ pa yaꞈ taw tuˬ htaꞈ ca beh piˇ ve yoˬ ceˇ. Beh ve oˇ ve kaꞈ chi, g'uˇ suhˉ paˇ awˬ hk'e maˇ k'awꞈ te loꞈ e, hk'awꞈ nawˉ paˇ htuꞈ loꞈ e ve ceˇ. Ngaˬ pa yaꞈ taw jaˇ, hk'e kaꞈ ngaˬ pa ve yaꞈ taw tuˬ htaꞈ ngaˬ ca beh piˇ k'oˆ leh, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ chi awˬ yaꞈ taw tuˬ ca beh piˇ ve. Teˇ pawˆ leh awˬ pa nawˉ la-oˬ. Nawˉ la leh awˬ lawˉ ve htaꞈ g'a shiˍ ve ceˇ. Chi teˇ hk'aˇ awˬ ciˉ g'aw maˍ laˇ. Ka naˆ ehˉ 24 aꞈ taˍ leh ciˉ g'aw maˍ laˇ. Noˉaꞈ nawˉ la leh, yawˇ ve yaˇ paˍ Yaˍhpehˆ yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te taˍ laˇ ve htaꞈ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ, yawˇ k'oˆ ve, Hkeu ve teˇ ceuˬ Hkaˍnanˍ awˬ hk'oˆ gaˬ la piˇ-oˆ. Yawˇ lehˬ, yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi ve awˬ ceˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Sheˍmaˆ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ-oˆ. Hkaˍnanˍ lehˬ, Sheˍmaˆ ve awˬ ceˬ g'a te tuˬ yoˬ. Hkaˍnanˍ lehˬ k'awꞈ k'oˆ ve chi a shuˍ le k'oˆ k'o, yaꞈ sheh maˇ g'awˆ behˬ leh tawˇ pehˍ paˍ Haˍmaˆ ve yaˇ paˍ k'oˆ ve Hkaˍnanˍ chi. Noˉaꞈ chi nawˉ la leh awˬ Haˍmaˆ, Liꞈ hpu chi teˇ hk'aˇ, Haˍmaˆ maˇ k'awꞈ deˇ deˇ te leh Haˍmaˆ ve yaˇ paˍ Hkaˍnanˍ tcuhˉ de k'ai ve naˉ, hkeu piˇ ve ceˇ, hkeu piˇ ve. Chi htaꞈ pa taw, awˬ ceˬ hpehꞈ ve ceˇ, Yaˍhpehˆ ve awˬ ceˬ. Yaꞈ nyi Hkaˍnanˍ chi, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ, oˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ loꞈ e k'oˆ ve teˇ naꞈ maˇ gaˬ heˍ htaˇ ve g'uˇ suhˍ, chaw naˆ teˇ moˍ chehˇ a ve Hkaˍnanˍ awˬ hk'eun, chaw naˆ k'uiˉ awˬ moˍ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ htawnˍ ma awˬ hk'eun hpehꞈ a le k'oˆ k'o, chaw naˆ k'uiˉ hk'eun hpehꞈ a ve naˉ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ a laˇ Africa mvuhˇmiˬ ve awˬ chaw naˆ hk'eun oˇ ve chi, yaꞈ nyi hk'a gaˬ taˍ nehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ sheˍ ve. Yaꞈ nyi a shu teˇ co e hkeu aˉ piˇ ve, Haˍmaˆ ve yaˇ paˍ chi Hkaˍnanˍ chi, shu ceˬ te leh awˬ hk'e chaw naˆ k'uiˉ hk'eun hpehꞈ leh awˬ oˇ teˇ co e htaˇ shu ceˬ k'oˆ leh awˬ hk'e, shu ceˬ ve awˬ hk'eun hpehꞈ ve awˬ shaˍ naˆ k'uiˉ ve Hkaˍnanˍ hk'eun chi, yaꞈ nyi kaꞈ chaw naˆ hk'eun Kaˇlaˇ hpu mvuhˇmiˬ awˬ chaw hpu chaw naˆ k'oˆ ve pyaˆ taˍ naˍ yaꞈ nyi hk'a gaˬ maˇ mehˉ heˆ. Noˉaꞈ hkeu aˉ ve chi yaꞈ nyi hk'a gaˬ tcuhˉ a sheˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve a, awˬ pa lehˬ tzuhˬ bvuhˆ paˍ teˇ hkui teˇ yanˇ tzuhˬ bvuhˆ zuhꞈ a htawˇ, maˇ shawˍ maˇ caˆ te maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, awˬ pa awˬ e htaꞈ leuˆ yuˬ tuˬ a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ a, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ pa awˬ e htaꞈ leuˆ yuˬ tuˬ a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. မိဘကို အထူးသဖြင့် ဖခင်ကို ရွေးချယ်လို့ရတဲ့ သားသမီး မရှိဘူး။ လူဖြစ်လာဖို့ရာအတွက် ဖခင်ကို အသိအမှတ်ပြုကို ပြုရမယ်။ အရက်သမားပဲ ဖြစ်ပါစေ၊ ဘိန်းသမားပဲ ဖြစ်ပါစေ၊ လုံးဝ ဆင်းရဲသော ဖခင်ပဲ ဖြစ်ပါစေ၊ ရွေးချယ်ယူလို့ မရဘူး။ ဒါက ဘုရားက ပေးပြီးသား၊ ပြင်ဆင်ပေးပြီးသား။ ကျွန်တော် လူဖြစ်လာဖို့ရာအတွက် ဒီဖခင်အားဖြင့် လူဖြစ်ခွင့်ကို ဘုရားက ကောင်းကြီးပေးပြီးသား ဖြစ်တယ်။ Shaˉ hkiˆ ciˇ hkanˍ gaˇ ve, shaˍ kawˆ ne le a, nawˬ mehˆ liꞈ hkawˇ bvuhꞈ maˇ jaˇ-oˬ, liꞈ hkawˇ k'a laˬ ve maw jaˇ-oˬ le. Teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ paˍ cawˬ ve, nawˬ pa nawˬ e k'o liꞈ hkawˇ k'a paˍ leh a k'oˆ laˇ ve, tawˇ pa k'o aiˍ bawˬ hk'e k'o, aiˍ bawˬ ve yaˇ hk'e k'o liꞈ hkawˇ k'a paˍ maˇ tawˆ la mawˬ le naˉ, nawˬ pa nawˬ e cheuˬ jaˇ leh laˇ k'oˆ laˇ ve, yoˬ k'oˆ piˇ ve. Ngaˬ pa Eˇliˆ teˇ hpaˍ hpaˍ nawˬ hui chaw shiˍ a naˉ, teˇ hpaˍ hpaˍ chaw mawˇ shiˍ a. Ngaˬ pa awˬ meh maˇ uiˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ pon lehˬ ngaˬ pa chi cheuˬ jaˇ ve, ngaˬ liꞈ hkawˇ bvuhꞈ puiˉ la tuˬ awˬ pon, liꞈ hkawˇ k'a paˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, htawnˍ ma te laˇ ve le k'oˆ k'o, yawˇ chi tiˍ hteˆ puiˉ jaˇ k'o, shaˍ lonˉ bawˇ niˬ hk'e k'o shiˍ ve naˉ, ngaˬ pa awˬ lawn le. A viˉ na miˇ shehˉ hui hk'e ve teˇ hpaˍ hpaˍ shiˍ a naˉ ne le, shaˍ lonˉ hui hk'e ve shiˍ a. Ngaˬ pa chi awˬ chaw haˉ htaˇ kaꞈ tiˍ hteˆ jaˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ meh maˇ cawˬ naˉ, tiˍ hteˆ ve oˇ htaˇ saiˉ ciˉ saiˍ co e htaˇ, ngaˬ hui shaˍ ma lonˉ juˇ nuˬ chaˇ ve awˬ nyi ma hpa naˍ meh lehˬ, miˇ shawˉ, a viˉ miˇ shawˉ hui liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ co e htaˇ ngaˬ pa hui tiˍ hteˆ paˍ ceˇ. Hk'e naˉ, ngaˬ chi htaˇ kaꞈ te leh awˬ hk'e ngaˬ maˇ te, liꞈ hkawˇ k'a paˍ maˇ te caˇ sheˍ hk'a gaˬ meh. Ngaˬ pa chi mvuhˇ shawˉ tu la k'o, tiˍ gaˆ mui ve k'oˆ ve แปลก te puiˉ jaˇ ngaˬ pa le, nyiˇ shehˆ hkawˇ ve yawˇ gaˆ ve le. Liꞈ hkawˇ na k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ loˍ boˬ le. Loˍ boˬ liꞈ hkawˇ a dawˇ dawˇ cawˇ jaˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpaw teh laˇ ve. Loˍ boˍ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ chi awˬ hk'e, k'oˆ ve, oˇ zawˬ paiˍ k'a mawˬ ve liꞈ hkawˇ mvuhˬ yeˇ k'a paˍ yoˬ, loˍ boˍ k'oˆ ve. Loˍ boˍ ve liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ chi htaꞈ ma daꞈ ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui music liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ teˇ shaˍ, flow daꞈ jaˇ naˉ, country song ehˉ teˇ hpaˍ, hki kawˆ k'ai laˇ ve teˇ hpaˍ chi maˇ heˆ maˇ ngaw maˇ g'uˇ k'ai. Siˍ peuˬ aˉ k'o D minor, siˍ maˇ k'ai, D minor maˇ k'ai k'o A minor, k'oˆ gaˇ ve awˬ k'ai kuiˬ k'ai cawˇ ve aꞈ k'ai ve flow k'oˆ ve yawˇ ve aꞈ le. Oˇ hk'e le ve g'a gaˆ hteˇ a laˇ k'o, ngaˬ hui zuhꞈ nawˇ la geh heꞈ htaˇ mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tiꞈ gaˆ laˇ k'o, chaw chi na sha jaˇ mehˍ le. Mvuhˇ shawˉ tu la ve tiꞈ gaˆ hkawˇ aꞈ g'a kaˇ k'o, ngaˬ paˇ tiꞈ gaˆ laˇ hkawˇ chi daꞈ jaˇ ve music sense oˇ ve chi, chi hiˉ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui chi hiˉ htaˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'a kaˇ jaw ve k'o, chi htaꞈ pa taw, liꞈ hkawˇ bvuhꞈ ve oˇ ve teˇ hpaˍ k'o, ngaˬ bvuhꞈ ve tiˉ dawˇ law k'o, k'oˆ tehꞈ k'o ngaˬ pa bvuhꞈ ve awˬ meh uiˍ jaˇ liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ, miˬ yaˇ geh pyawˬ pyawˬ g'a chehˇ k'o ve, aˉ hpeꞈ aˉ leh ceh g'a lehꞈ ve htawˇ kaꞈ, shaˍ g'a caˇ ve hk'e le yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ k'a ve pa taw, ngaˬ tiˉ bvuhꞈ ve pa taw liꞈ hkawˇ, ngaˬ bvuhꞈ ve tiˉ dawˇ law liꞈ hkawˇ chi teˇ hpaˍ, ngaˬ pa bvuhꞈ ve k'o, yawˇ awˬ meh maˇ uiˍ aˉ jaw. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ bvuhꞈ ve yawˇ hteˇ a ve flow teˇ g'uiˬ chi, ngaˬ ve awˬ suhˍ hk'aw ca cawˬ la ve pa taw yaꞈ nyi hk'e ceh hpehꞈ a ve k'oˆ gaˇ ve mehˍ le. Chi shaˉ hkiˆ hkanˍ ve ngaˬ cheuˬ jaˇ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ chi hk'e ceh hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi, ngaˬ pa ve awˬ suhˍ law k'oˆ ve, shiˍ la htaˇ gaˬ ve awˬ, ngaˬ chi awˬ tawˇ maˇ ve, aˉ hk'aw ngaˬ e awˬ tawˇ maˇ ve, chi pa taw chi htaˇ k'o ngaˬ meh ngaˬ e tawˇ maˇ ngaˬ maˇ ve pa taw, ngaˬ e law g'a jaˇ ve law ngaˬ meh ngaˬ e teˇ ha k'o ngaˬ teˇ ha dawˇ a ve, shaˍ te k'oˆ shaˍ shiˍ la htaˇ gaˬ leh veˬ caꞈ yoˬ. Tawˇ maˇ ve teˇ maˬ ceh ngaˬ e ve aꞈ g'a ve law k'oˆ ve, le shiˍ la htaˇ gaˬ ve a, maˇ hpehꞈ hk'a hpehꞈ te gaˇ ve nyi ma, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o hk'e yeunˇ hkanˍ puiˉ ve nyi ma, le, hk'a le, hk'a hpehꞈ te gaˇ ve nyi ma, peuˬ k'o G'uiˬsha kanˉ te gaˇ ve nyi ma, puiˉ a ve cheuˬ a ve awˬ ceuˬ aꞈ cuˇ leh awˬ hk'e te a puiˉ gaˇ ve nyi ma chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e ngaˬ pa ve tiˉ g'a ve law. Yaꞈ nyi shaˍ shiˍ la k'o shaˍ, shaˍ te k'o shaˍ ngaˬ pa awˬ shuˍ la awˬ lawn k'oˆ ve, k'ehˬ teuˉ ve aꞈ taˍ leh, chehˇ a k'o mui a gaˇ ve oˇ awˬ ha nyi gaˇ ve chi ngaˬ hui teˇ hk'e chi awˬ ha nyi gaˇ puiˉ jaˇ ve, ngaˬ pa taˍ leh shaˍ lonˉ Fiˉliˆ aꞈ taˍ leh shaˍ gaˬ taˍ leh, le chi ngaˬ pa ve hkui paˇ awˬ le, bicycle k'oˆ k'o oˇ htaˇ ngaˬ hpu Yaˍkoˆ liˇ aꞈ taˍ leh, awˬ ha nyi ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ peuˬ, shaˍ mawˇ la k'o shaˍ sha taˇ na ve, a shaꞈ ciˉ gaˬ la k'o shaˍ music na ve hteˇ a gaˇ ve chi teˇ chi awˬ pa ve g'a ve law. Chi ve chi awˬ leuˆ yuˬ maˇ g'a ve aꞈ tehˆ chehˇ ve ngaˬ pa kaꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw leh shaˉ hkiˆ hkanˍ hkawˇ yaw gaˇ leh tehˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. ပါရမီဆိုတဲ့ ခြင်းက ဖခင်ဆီကနေ စီးဆင်းလာတယ်ဆိုတာ မမေ့နဲ့လေ။ ဒါကြောင့် ဖခင်မကောင်းဘူး ကောင်း၏ဆိုတာက မမြင်ရတဲ့အရာ ခြင်းထဲမှာ အများကြီး ကျန်သေးတယ်။ ကျွန်တော် ငယ်ငယ်တုန်းက အမေကို တအားချစ်တော့ အမေရဲ့စိတ်၊ အမေရဲ့ပါရမီ၊ အမေကိုယ်ပွားလို့ ထင်ခဲ့တာ မဟုတ်ဘူး။ ဖခင် 60 70 လောက်က ဖခင်ဖြစ်တယ်။ ယောက်ျားလေးရဲ့ ဒီမျိုးရိုးချင်းကလေ တူတာ ကျွန်တော် စကားများတာ ပါးစပ်များတာတော့ အမေနဲ့တူသွားတာ ဒီတစ်ကွက်လေးပဲရှိတယ်။ ကျန်တာကတော့ တော်တော်လေး 60 ရာခိုင်နှုန်း 70 ရာခိုင်နှုန်းက ဖခင်ရဲ့ gene ကို ရထားတယ်ဆိုတဲ့ဟာကို ဒီနေ့ ဖခင်များနေ့ကို ဂုဏ်ပြုတဲ့အနေနဲ့ ကျွန်တော် သက်သေခံခြင်းဖြစ်ပါတယ်လေ။ Awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ piˇ-oˬ. Maˇ shawˍ maˇ caˆ taˇ te. Yawˆ yawˆ yan yan te ve lehˬ, co zuhˬ ha zuhˬ g'a chehˇ ve mehˍ k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn peuˬ teˇ hkawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ k'awꞈ henˇ yuˬ a hpaˍ shaꞈ leh nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ pa teˇ hpaˍ lehˬ hk'e ceh awˬ bon piˇ chehˇ ve pa taw, awˬ pa teˇ hpaˍ-oˬ, k'awꞈ k'oˆ ve k'o, Caˍ Pawˇluꞈ chi, yaꞈ sheh Eˇfeˇsuꞈ liꞈ hkawꞈ ka naˉ chi teˇ hpaˍ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ bvuhꞈ ve le. Yaꞈ sheh Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ aꞈ cawˬ chehˇ a ve, ceuˇ caˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pa teˇ hpaˍ bvuhꞈ piˇ chehˇ a ve, chi pa taw hk'aˬ hk'e k'awꞈ caˉ bvuhꞈ le k'oˆ k'o, awˬ pa teˇ hpaˍ-oˬ, a shu yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma zuhˆ tuˬ taˇ te ce. Nyi ma zuhˆ tuˬ taˇ te. Te chi nyi ma zuhˆ tuˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ laˬ ve a, nawˬ hui yaˇ hu duˬ hu ve awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve hk'e, yawˇ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ leh, maˍ piˇ leh ce. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve hk'e maˍ piˇ leh k'oˆ ve chi nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ maˍ piˇ ce. G'uiˬsha a loˍ hk'aw maˍ piˇ leh, sheh k'ai piˇ-oˆ ce. Sheh k'ai piˇ-oˆ k'oˆ ve chi ngaˬ ciˉ awˬ g'aˇ maˇ g'a daꞈ leh, maˇ liꞈ hpu aꞈ k'awꞈ g'a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ကျွေးမွေးလော့ awˬ k'oˆ a ve law k'o, ကျွေးမွေးလော့, sheh k'ai ve geh teˇ geh caˍ piˇ taw piˇ-oˆ k'oˆ a ve. Chi htaꞈ pa taw, ka naˉ 40 htaꞈ tcuhˉ kuiˬ k'awꞈ yuˬ tawˆ a ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn ehˉ shehˆ law g'a mawˬ ve yoˬ. Chi teˇ lehˬ, chi teˇ hpaˍ lehˬ awˬ pa teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ceh ceh awˬ bon g'a leh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e g'a te piˇ tuˬ ve aꞈ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ taw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nyi ma zuhˆ tuˬ taˇ te k'oˆ ve chi, kawˆ leh nyi ma zuhˆ tuˬ taˇ te k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ law. Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve aꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma zuhˆ tuˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'e စိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာ k'oˆ chehˇ ve law. နံပါတ်တစ်တစ်ချက် စိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာကို ပြုစုပေးရမယ် ဖခင်က သားသမီးတွေရဲ့ စိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာကို ပြုစုပေးရမယ့် တာဝန်ရှိတယ်။ Awˬ pa teˇ hpaˍ lehˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve nyi ma htaꞈ g'a shawˉ piˇ ve, g'a maˍ piˇ ve, g'a gu piˇ tuˬ ve mehˬ. Awˬ pa teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha chi nawˬ hui htaꞈ bon naꞈ laˇ ve hk'e liˇ naꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma gu piˇ tuˬ kaꞈ g'a naꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ nyi a nyi a, awˬ pa chi yaˇ dawˆ puiˉ jaˇ ve, ciˇ ma te a, teˇ hkui k'o ngaˬ vaˇ hpehˇ nyi a k'oˆ k'o, nyiˇ hkawˇ k'awꞈ shaˍ laˇ k'o dawˆ loˍ k'ai ve, shaˍ tiꞈ te, oˇ hk'e te maˍ ve yaˇ nyi ma kawˆ puiˉ ve htaꞈ te maˍ ve yaˇ oˇ teˇ g'uiˬ chi, teˇ nyi k'o chaw dawˆ pehˍ paˍ hpehꞈ la ve ce. Awˬ pa lehˬ yaˇ dawˆ maˍ ve ce teˇ dawˆ hk'e jaˇ ve pa taw, yaˇ chi htaꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le. Nyi ma k'awꞈ uiˍ jaˇ leh yawˇ စိတ် maˇ loˍ. လုံခြုံမှုမရှိတော့ဘူး။ စိတ် ဒေါသတအားထွက်တဲ့အဖေကို မြင်ရလေလေ သားသမီးတွေရဲ့စိတ်က ဒေါသကြီးလာလေလေ နောက်ဆုံး သားသမီးတွေက လူသတ်ချင်စိတ်ပါ ဖြစ်သွားတယ်။ လူသတ်သမားတိုင်းကို သွားမေးကြည့်လိုက်တဲ့အခါမှာ မိဘမဲ့တွေများတယ်။ Chaw dawˆ pehˍ paˍ teˇ hpaˍ ca k'awꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, g'aˇ oˬ ve chi awˬ hk'e awˬ pa maˇ cawˬ ve maˇ law ceˇ. Chi htaˇ maˍ ve sheˆ ve aꞈ maˇ hpu-a taˇ. Yaꞈ k'aw ceh awˬ g'awˆ leh uiˍ la ve, chaw hk'awˇ chaw naˆ te uiˍ la ve, chi htaꞈ pa taw kawˆ miˬ maˇ shiˍ-oˬ. Chaw dawˆ pehˍ ve hk'a gaˬ hpehꞈ ve, awˬ pa haꞈ puiˉ jaˇ ve k'o-e, a leuˉ nawˬ e-a, haꞈ puiˉ jaˇ naˉ le le, a neh a htoꞈ ma caˇ le. Awˬ pa awˬ e kaꞈ k'awꞈ haꞈ piˇ puiˉ jaˇ daꞈ. Ngaˬ pa ngaˬ e-oˬ k'oˆ k'o, yawˇ awˬ pa awˬ e yaˇ g'uˇ suhˉ awˬ pa awˬ e aꞈ taˍ uiˍ maˍ piˇ ve, yawˇ yaˇ maˍ piˇ ve, haꞈ puiˉ jaˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ geh paw la ve yaˇ teˇ hpaˍ chi, haꞈ pehnˇ uiˍ ve yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ la ve ceˇ le. Shu aꞈ haꞈ k'aˉ puiˉ jaˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ tawˆ la ve, shu aꞈ ga piˇ puiˉ jaˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ nyi nyi, awˬ pa awˬ e kaꞈ oˇ hk'e ve yoˬ mehˬ. Leuˉ leh awˬ pa teˇ hpaˍ, yehˬ k'a hk'aw ka tiꞈ maˇ yeˬ ve awˬ pa teˇ hpaˍ, g'uˇ suhˉ g'a uiˍ la ve yaˇ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o-e, yawˇ kaꞈ-oˬ, hpu liꞈ pehˇ liꞈ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ maˇ hawˍ ve nyi ma teˇ hpaˍ ca loꞈ la ve, shu geh chehˇ maˇ g'a mawˬ mehˬ. Shu aꞈ awˬ chawˇ te maˇ g'a ceˇ. Shu aꞈ deˇ daꞈ hk'e jaˇ ceˇ. Shu aꞈ ca juˆ keu hk'e jaˇ ceˇ. Shu aꞈ aˬ muˆ te puiˉ jaˇ ceˇ k'oˆ laˇ k'o lehˬ, yawˇ ve awˬ pa k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi, oˇ hk'e ve law k'o ve, ka tiꞈ maˇ yeˬ ve awˬ pa teˇ hpaˍ chi, yaˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma luˬ tcuh ve, awˬ e aꞈ haꞈ puiˉ ve awˬ pa, yehˬ shehˍ ma haꞈ puiˉ ve awˬ pa teˇ hpaˍ geh paw la ve yaˇ teˇ hpaˍ chi, shu aꞈ haꞈ k'aˉ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˇ awˬ ve cawˬ ve aꞈ g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui htaꞈ ma g'a te kuˬ loˍ la le k'oˆ k'o hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ maˇ caˇ maˇ caˇ awˬ caˇ a, သွန်သင်ဆုံးမ သွန်သင်လာမယ့် မဟုတ်တော့ဘူး။ ငါတို့က ပုံသက်သေဖြစ်ရမှာ။ ဖခင်ဆိုတာက ဒေါက်တိုင်ကြီးလေ။ အိမ်တစ်အိမ်ရဲ့ ဒေါက်တိုင်ကြီးဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် သားသမီးတွေ မကြောက်တတ်အောင် ဖခင်ကနေပြီးတော့ မကြောက်တတ်တဲ့ သူရဲကောင်းစိတ်အပြည့်နဲ့ အသက်ရှင်ကြပါ။ Yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'uˇ suhˍ haꞈ haˉ ve hpehꞈ piˇ-oˆ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a caˇ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o hk'e, haꞈ haˉ ve k'oˆ ve chi, teˇ pawˆ teˇ yanˇ yaꞈ taw tuˬ maˇ loˍ. Shiˍ la htaˇ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ oˇ ve chi, te maˍ laˇ ve chi maˍ laˇ ve aꞈ kehˉ daꞈ ve k'o, ngaˬ teˇ maˬ k'oˆ laˇ gaˇ nawˬ hui a shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ. Chi hk'e liꞈ hawˉ saiˍ g'uˇ suhˉ oˇ htaˇ saiˍ kehˬ deh ve, oˇ htaˇ k'o shu kuˇ deh ve mawˬ teˇ hk'aˇ le. Ngaˬ pa chi shu kuˇ shaw caˇ paˍ te-a k'oˆ ve nawˬ hui a, yawˇ kaꞈ shu kuˇ shaw caˇ paˍ te ve pa taw, ngaˬ hui kaꞈ teˇ shiˉ ve teˇ nyi liꞈ hoˆ htaˇ k'o shu kuˇ g'a g'a ca shaweh ve, a loˉ taˍ shaw jawˬ taˍ shaw jawˬ htaˇ k'o yaꞈ taw ve te mehˍ le. Yaˇ miˇ haˉ ca teh la ve law shu kuˇ. Hk'e k'o yaˇ miˇ haˉ a nyi k'o shu kuˇ k'awꞈ g'awˬ tawˆ piˇ tuˬ kaꞈ yaꞈ taw ve te mehˍ le. Ngaˬ hui chaw haˉ jawˬ ehˉ law le, ngaˬ pa shu kuˇ shaw caˇ ve law le. Shu kuˇ g'a yuˬ tawˆ piˇ g'a caꞈ keu piˇ ve law. Oˇ htaˇ teˇ hkui yaꞈ taw aˉ dawˇ ve aˬ. Chi teˇ hkui k'awꞈ dawˇ a nyi ve chi awˬ pon htaˇ ngaˬ pa meh ngaˬ hui liꞈ g'a henˇ tuˬ awˬ pon yawˇ yaꞈ taw ve htaꞈ kaꞈ baˬ leh, ngaˬ hui kaꞈ yaꞈ taw k'o yawˇ kaꞈ yaꞈ taw tuˬ yoˬ ni, a laˇ. Leuˉ leh kaꞈ yawˇ lehˬ ngaˬ e awˬ shiˉ yoˬ saˍ laꞈ ma, a laˇ. Ngaˬ e awˬ hk'e tuˬ naˍ piˇ-oˬ shiˉ yoˬ kanˉ te ve, ngaˬ e awˬ saˍ laꞈ ma yawˇ k'o shu kuˇ shaw caˇ ve, naˍ naˆ nyi a nyi, ngaˬ e kaꞈ yawˇ yaꞈ taw jaˇ tuˬ yoˬ, a laˇ. Oˇ yawˇ a k'o saˍ laꞈ ma, ngaˬ e a k'o shu saˍ laꞈ ma, saˍ laꞈ ma k'oˆ chehˇ ve aˬ. Ngaˬ pa k'o hk'e uˉ eˉ liˇ-oˬ k'oˆ ve aˬ, a laˇ. Eˉ liˇ-oˬ kawˇ liˇ awˬ pa awˬ k'oˆ ve aˬ, saˍ laꞈ awˬ shu a k'oˆ ve aˬ, a laˇ. K'o kuiˉ k'o laˬ k'o saˍ laꞈ ma hpawˇ-oˬ k'oˆ ve, a laˇ, laˇ k'oˆ k'oˆ jaˇ, saˍ laꞈ maˇ ca k'oˆ vaˬ, a laˇ, saˍ laꞈ ma hpawˇ-oˬ k'oˆ ve, oˇ ve yoˬ hkanˍ jaˇ ve, a laˇ. Le, yaꞈ hk'aˇ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve g'uˇ suhˉ htawnˍ ma ve htaꞈ dawˇ mawˬ la leh k'o, chi hkui ngaˬ kaꞈ awˬ pa yehˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ la-oˬ naˉ. Yaˇ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon shu kuˇ shaw leh g'a ve siˍ peˍ taˍ yaꞈ leh awˬ hkawnˍ shaw leh kanˉ te leh aˬ, peuˬ mvuhˇ hpeuꞈ k'awꞈ la k'o kaꞈ, awˬ chiˇ awˬ ehˍ yawˇ k'awꞈ te heꞈ. Oˇ htaˇ te co-e taˍ te laˇ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ yawˇ te yeˇ caˇ ve, ngaˬ e k'o maˇ te puiˉ ve k'awꞈ te sha jaˇ-oˬ naˉ. Oˇ htaˇ kaꞈ nawˬ tiˉ te ve leh g'a te puiˉ, ngaˬ hk'e awˬ chiˇ te laˇ k'o aˉ lehꞈ hk'aˇ ve yaˇ k'awꞈ k'oˆ a k'o, yawˇ oˇ htaˇ kaꞈ yawˇ g'a g'a lehꞈ laˬ-oˬ ve leh hk'e k'ai ve naˬ teˇ maˇ shiˍ le. Ngaˬ pa k'awꞈ te leh k'awꞈ gu te laˇ k'o, ngaˬ hui k'awꞈ nyi a ve k'awꞈ haꞈ k'aˉ jaˇ ve ngaˬ pa le. Htawnˍ ma ve g'a mawˬ le k'oˆ k'o, awˬ g'uˇ suhˍ chehˇ leh, peu-eˬ yawˇ ve tawˍ laꞈ k'uˉ hawˇ g'aˆ maˇ peuˬ, g'aˆ yehˉ tawˍ laꞈ k'uˉ hawˇ tehˬ leh haꞈ shaˉ laˇ ve hk'e le. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ pa ve haꞈ pehnˇ ve aꞈ meh, chi hk'e cawˇ cawˇ lehˬ g'a te hkanˍ caˇ uiˍ laˇ leh naˉ shuˍ. Ngaˬ e hk'e ceh teˇ pawˆ teˇ yanˇ yawˇ htaꞈ deˇ hpehˇ piˇ ve tawˇ peh ve kaꞈ, venˇbaˆ hpehˇ leh mehˆ loˇ k'oˆ piˇ kaꞈ mehˆ awˬ uiˍ a ve yoˬ leh, mehˆ loˇ k'oˆ leh kaꞈ deˇ piˇ a mawˬ, hk'aˬ hk'e kaꞈ te deˇ piˇ a mawˬ, hk'e kaꞈ k'ehˉ lehˬ te k'o awˬ yanˇ gaˬ k'o, ca caˍ ca taw te caˍ te taw ve ngaˬ pa ve awˬ hoꞈ k'oˆ ve chi, ngaˬ yaꞈ nyi ngaˬ htawnˍ ma ve hpehꞈ tcuh laˇ ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui yaꞈ nyi ngaˬ kaꞈ yehˬ k'a g'a-oˬ laˇ. Ngaˬ miˇ ma teˇ ngaˬ deˇ jaw dawˇ a k'oˆ ve maˇ te jaw le laˇ. Htawnˍ ma hpehꞈ la ve le ngaˬ pa geh henˇ g'a ve naˉ chi awˬ le, maˇ te naˆ maˇ maˇ mawˬ jaw ve awˬ le. K'oˆ gaˇ ve aˬ, awˬ hpawˇ miˇ ma hpehꞈ pa taw g'a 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 deˇ daꞈ jaw ve teˇ yoˬ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pa haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw uiˍ la ve oˇ ve chi, miˇ g'aˇ geh g'a chehˇ ve awˬ hkuiˉ oˇ ve chi, shaˍ te k'o shaˍ shiˍ la shiˍ la k'o, ngaˬ pa tehˆ a nyi ve chaw, 10 pun teˇ pun-eˬ kaꞈ maˇ gaˬ heꞈ ve law k'o yehˬ. Ngaˬ hui ve haꞈ pehnˇ uiˍ ve chi awˬ pa maˇ ca gaˬ maˇ ca miˬ taˍ ve naˉ. Oˇ ve aꞈ shaˍ shiˍ a laˇ k'o shaˍ, G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ pa shu hk'e le cuˇ yiˍ cawˇ jaˇ leh cheuˬ jaˇ ve maˇ hpehꞈ tcuh a laˇ kaꞈ, ngaˬ hui hk'oˆ haꞈ laˇ ve leh te caˍ te taw laˇ leh awˬ vuiˬ yuˬ laˇ leh, ngaˬ hui awˬ ta yoˬ law k'o yawˇ ve yaꞈ taw tuˬ hk'a peu-eˬ baˬ leh, ngaˬ hui chaw law shuˍ la tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o g'uˇ suhˉ တိုက်ပွဲဝင် leh hpeꞈ hpeꞈ, ကျွန်တော့်အဖေပါ tehˆ te hkanˍ maˍ ve le. Ngaˬ pa bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ pa maˇ chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ piˇ gaˇ jaˇ le. Ngaˬ pa kaˇ tcuh gaˇ tcuh yaꞈ nyi tawˇ yaw chehˇ ve chi le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Oˇ ve hk'e shiˍ hk'a shuˍ, ngaˬ nehˉ awˬ chi hk'e ceh ceh k'oˆ g'a ve law k'o, ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ bawˆ niˬ hk'e k'o, po htoˇ saˍ laꞈ lonˉ kaꞈ yoˬ naˉ, ceuˇ caˬ saˍ laꞈ lonˉ kaꞈ yoˬ, yaˇ miˇ shehˆ g'aˇ cuˇ yiˍ kaꞈ piˇ g'a ve k'oˆ gaˇ ve aˬ, chi uˉ paˍ maˍ k'awꞈ piˇ laˇ ve naˉ. Ngaˬ nehˉ ngaˬ pa chi hk'e ceh bon uiˍ hkawˇ shiˍ ve law k'o, ngaˬ pa aꞈ kehˉ sheˍ awˬ maˇ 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 tuˬ yehˬ gaˇ lonˉ hpehꞈ chehˇ a ve le. Uˉ vuiˬ zeˬ mawˇ hui hk'e ve le chaw uiˍ lonˉ a laˇ. Chaw k'o saˍ laꞈ lonˉ, oˇ nyi k'o saˍ laꞈ lonˉ, oˇ ve k'o saˍ laꞈ lonˉ. Yawˇ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ law k'o hk'aˬ hk'e maˇ maˇ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ tuˬ cawˬ hehˉ le k'oˆ gaˇ ve naˉ. Teˇ g'aˇ teˇ hkawˇ nyi g'aˇ nyi hkawˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ pa teˇ hpaˍ hk'e ceh ceh ve mehˍ k'oˆ gaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ a ciˉ k'awꞈ henˇ yuˬ a veuˬ. Awˬ pa teˇ hpaˍ lehˬ, yaˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma htaꞈ g'a gu piˇ tuˬ loˍ htawˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, bon kanˉ te a paˍ teˇ g'uiˬ kaꞈ maˇ maˍ biˇ aˉ kuiˬ k'awꞈ cawˬ ve law k'o, chi hk'e te biˇ cawˇ a kaꞈ maˇ te biˇ ve, tcuh yaˇ lonˉ teˇ g'aˇ g'a mawˬ ve le. Paw hkuˇ lonˉ, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ kaˉ naˆ ve, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ kaˉ naˆ ve 2, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ kaˉ naˆ ve 2, kaˉ naˆ 29, 39 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ဓမ္မရာဇဝင် ပထမစာစောင် အခန်းကြီး 2 အငယ် 29, 39 ဖတ်ကြည့်တဲ့အခါမှာ ဘယ်သူ့အကြောင်း တွေ့ရလဲဆိုတော့ ယဇ်ပုရောဟိတ် ဧလိအကြောင်း တွေ့ရပါတယ်။ Ngaˬ pa maˇ heˆ-oˬ mehˍ le, chaw liꞈ hpu hk'aw ve Eˇliˆ. Ngaˬ pa kaꞈ Eˇliˆ beh ve laˇ, mvuhˇ shuˍ shaꞈ peu-eˬ la dawˇ leh le, yaꞈ sheh kaꞈ Eˇliˆ k'oˆ aˉ jaw leh, Liꞈ hpu hk'aw ve paw hkuˇ Eˇliˆ chi awˬ hk'e, yaˇ paˍ maˇ maˍ g'a mehˍ. Yawˇ bon kanˉ te chehˇ ve kaꞈ, yawˇ yaˇ paˍ teˇ chi chaw hkawˇ maˇ na. Oˇ, te caˍ te taw-a ve teˇ g'uiˬ maˇ caˇ kuiˬ maˇ caˇ cawˇ-a ve, paw hkuˇ ceh caˇ cawˇ ve shaˍ teˇ kaꞈ yawˇ hui beˆ caˇ ve ceˇ. Oˇ bon yehˬ hk'aw shaw-a ve, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aw shaw-a ve, yaˇ miˇ haˉ hk'a daꞈ hk'a daꞈ ve geh zuhꞈ gaˇ kaꞈ ca zuhꞈ ve ceˇ, yawˇ yaˇ paˍ teˇ g'uiˬ chi. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha chi nyi ma zuhˆ jaˇ leh, teˇ naꞈ htaˇ paw hkuˇ Eˇliˆ aꞈ ka tiꞈ te-a piˇ-a taˉ-oˬ ve kaꞈ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ gaˬ jaˇ ve. Ngaˬ ciˉ g'aw maˍ laˇ le. 29, teˇ tawˆ ehˉ g'aw maˍ laˇ. Kaˇ naˉ uiˍ ve 2, kaˇ naˉ 29, 29 30 aꞈ le. Hk'e te k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ hui ngaˬ ve tuˉ taˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ sheˉ lai ve le. Eˇliˆ-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ aꞈ kehˉ taˍ uiˍ leh, ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ tanˇ taˍ ve daꞈ jaˇ ve shaˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui htaꞈ yuˬ caˇ tcuh ve le. Ngaˬ Iˉsaˍreˍlaˆ Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, ponˬ laˬ htaˇ nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ ve paw hkuˇ te tuˬ ka tiꞈ te taˍ ve yoˬ. Mawˇ laˇ, ka tiꞈ te taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ laˬ ve, chi beuꞈ ka tiꞈ oˇ ve htaꞈ ngaˬ k'awꞈ yuˬ, ngaˬ k'awꞈ te luˬ ve yoˬ. Ngaˬ k'awꞈ te luˬ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ taˍ uiˍ ve chaw htaꞈ ngaˬ taˍ uiˍ piˇ leh, ngaˬ htaꞈ chiˇ baˬ ve chaw htaꞈ ngaˬ chiˇ baˬ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha chi Eˇliˆ aꞈ ca k'awꞈ k'oˆ piˇ ve k'o, nawˬ yaˇ nyi ma chi chaw hkawˇ maˇ na ve ceh teˇ maˇ ngaˬ kaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te-oˬ ve le. Ngaˬ taˇ ve shaˍ kaꞈ yuˬ caˇ ve, teˇ naꞈ htaˇ nawˬ ve teˇ hk'eun teˇ ceuˬ teˇ hk'eun aꞈ paw hkuˇ hk'eun hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha chi ka tiꞈ te taˉ jaw ve law k'oˆ ve, Eˇliˆ aꞈ ka tiꞈ te piˇ jaw ve, nawˬ aꞈ ngaˬ ka tiꞈ te laˇ ve mehˍ. Nawˬ leh nawˬ ve awˬ hk'eun lehˬ paw hkuˇ hk'eun hpehꞈ tuˬ ve mehˍ k'oˆ leh bon naꞈ aˉ piˇ leh ka tiꞈ te aˉ kaꞈ, yaˇ teˇ g'aꞈ maˇ maˍ. Eˇliˆ chi yaˇ maˇ g'a naˉ, yawˇ paw hkuˇ te-a ve, yawˇ shaˍ laꞈ lonˉ te-a ve kaꞈ yaˇ maˇ maˍ. Yaˇ maˇ g'a, yaˇ teˇ kaoˇ jaˇ-oˬ. Nawˬ ciˉ nyi nyi, G'uiˬsha taˇ ve taˇ tuˬ aꞈ kaꞈ yuˬ caˇ ve ceˇ. Awˬ hawˉ k'awꞈ caˉ g'aw k'ai k'o, peh jaˇ, ပြဿနာ peh jaˇ. Chi pa taw G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ leh, nawˬ yaˇ chi nyiˇ maˬ chi yoˇ yoˇ taˇ taˇ maˇ suh suh, Hpiˇliˇ chaw teˇ g'uiˬ naˍ mvuhˇ naˍ taweh te leh dawˆ tiˉ pehˍ ve aꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ k'oˆ leh awˬ hk'e, po htoˇ yawˇ yaˇ teˇ g'aꞈ shu tiˉ pehˍ ve awˬ hkawˇ aꞈ teˇ pawˆ yawˇ kaˍ laˍ htaiˍ-oˬ, Eˇliˆ chi awˬ mawˇ la-oˬ naˉ, mawˇ la-oˬ pa taw chu jaˇ-oˬ ceˇ. Chu leh awˬ pehˇ leh kaˍ laˍ htaiˍ mui-a ve, mui-a htaˇ htaꞈ ma k'awꞈ k'oˆ le k'oˆ k'o, ngaˬ htaꞈ, sorry, htaꞈ ma k'awꞈ k'oˆ le k'oˆ k'o, chi teˇ hk'aˇ chaw oˇ ve k'awꞈ yaw hk'awꞈ leh k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui lehˬ, Hpiˇliˇtiˆ chaw hui g'uˇ suhˍ lo g'uiˇ hpaw-e ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ sho jaˇ ve yoˬ. Chi hk'oˆ nawˬ yaˇ paˍ Hawˇhpvniˆ leh Hpiˇneˍhaˆ hui htawˇ, shu tiˉ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ hk'a k'oˍ htawˇ shu yuˬ k'ai peuˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ceˇ mawˬ laˇ, yaˇ shu tiˉ pehˍ-oˬ. G'uiˬsha ve a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve bon yehˬ hk'aw ceh teh-a ve ka tiꞈ shaˉ caˆ hk'a k'oˍ k'oˆ ve, G'uiˬsha chehˇ-a ve k'oˆ ve taˇ k'oˍ kaꞈ shu yuˬ k'ai-oˬ. Peuˬ leh k'awꞈ caˉ k'o k'ai htaˇ, chaw oˇ ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ hk'a k'oˍ awˬ lawn htaꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, Eˇliˆ lehˬ yawˇ ve mui hk'awˇ hk'awꞈ nawˉ paˉ hk'aw lo a ce ve yoˬ k'oˆ ve, a ce ve k'oˆ ce, pehˇ leh naˍ bawˇ ve k'o, a ce ve yoˬ. Yawˇ lehˬ mawˇ jaˇ peuˬ leh chu jaˇ ve pa taw, k'awꞈ hpeh suh ve yoˬ. Yawˇ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ 40 hk'awꞈ awˬ hoˉ te taˉ ve yoˬ. Paw hkuˇ Eˇliˆ chi 40 hk'awꞈ awˬ hoˉ te leh paw hkuˇ te-a-oˬ kaꞈ nyi, zaˆ teˇ maˇ laˇ buˬ. Yaˇ hk'a dehꞈ maˇ maˍ g'aˇ ve pa taw, shaˍ tiꞈ maˇ piˇ g'aˇ ve awˬ pa teˇ hk'e dawˇ cuˇ-e ve, yawˇ kaꞈ pehˇ leh laˬ suh ve le, a ce leh awˬ hk'e k'awꞈ hteh suh ve k'o, chi awˬ hk'e Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ pa teˇ g'aˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma taˍ hk'aˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ maˍ tuˬ awˬ pon, maˇ heˍ caˇ tuˬ, maˇ kawˆ puiˉ tuˬ, nyi ma maˇ i puiˉ tuˬ, haꞈ pehnˇ uiˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ, shu htaꞈ haꞈ k'aˉ piˇ puiˉ tuˬ, shu htaꞈ na g'a piˇ puiˉ tuˬ, shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ puiˉ tuˬ, yehˬ k'a hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ tuˬ, yehˬ shehˍ ma haꞈ puiˉ tuˬ, awˬ pa awˬ e bon htaꞈ dawˇ nawˇ puiˉ tuˬ, bon yehˬ taˆ k'ai tuˬ, hkawˉ yehˬ te gaˇ puiˉ tuˬ, Sawˉluꞈ k'a puiˉ tuˬ, bon yehˬ shinˉ nyi maˇ k'ai k'o maˇ chehˇ g'a tuˬ, ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ lehˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi htaˇ kaꞈ taˍ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo maˍ piˇ shawˉ piˇ ve kanˉ htaꞈ te g'a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ lawˬ, htawnˍ ma ve htaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ le k'oˆ k'o hk'e, htawnˍ ma ve htaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ le k'o, yaꞈ sheh Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ ehˉ 4 awˬ hk'aw lo ceh g'a mawˬ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve hk'e yawˇ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ-oˆ. Maˍ ve sheˆ ve a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh nyi ma taˍ hk'aˇ maˍ chehˇ ve, chi hkui chi htawnˍ ma ve htaꞈ g'a k'awꞈ maˍ le k'oˆ k'o, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, hk'aˬ hk'e te leh cuˇ yiˍ cawˬ la tuˬ, hk'aˬ hk'e te leh shu law shuˍ la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ piˇ ve hk'e le, awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ, chaw mehˆ g'uˇ suhˍ mehˆ hpfuhˇ g'a tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve. Yaꞈ nyi hk'e ve Covid 19 awˬ yanˇ htaˇ, mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ maˇ daꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, cuˇ yehˬ taˆ tuˬ awˬ pon kaꞈ haˍ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, aˉ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ geh g'a chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ a law nawˬ hui-oˬ. Eˬ laˇ, ngaˇ hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o kaꞈ tuˬ ngehˬ taˆ teˇ chi ve leh teˇ chi taˆ awˬ bawehˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ yaˇ teˇ hpaˍ chi aˉ hk'aw tcuhˉ tcaꞈ maˇ chehˇ-oˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi nyi teˇ nyi hk'awꞈ Covid hpehꞈ ve awˬ kaˬ lo yaˇ geh g'a chehˇ ve chi kaꞈ ha lehˬ tuˬ hpehꞈ ve awˬ mehˍ. Ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ htawnˍ ma maˍ piˇ cawˇ le. Bon lawˬ maˍ piˇ-a veuˬ, eˬ laˇ. Ha laꞈ-oˬ mehˍ, yehˬ k'a bon lawˬ-a veuˬ, ha laꞈ ha laꞈ ha laꞈ ngaˬ yaˇ teˇ-oˬ, a pa awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ g'a te ve mehˍ. Nawˬ e-oˬ, teˇ te-a la ve teˇ hpaˍ le. Yawˇ te-a k'o, g'a kaꞈ awˬ e-a awˬ k'awˉ puiˉ taˍ tcuh-a gaˇ ve. Tawˇ kaꞈ maˇ yaw ve te mehˍ le laˇ. Awˬ e te-a laˇ k'o peu-eˬ ve, a chi ve teˇ hk'e-a kaꞈ teˇ hk'e taˆ la veuˬ naˉ le. Lawˬ maˍ piˇ-a veuˬ. A pa lawˬ-a yaꞈ puiˉ, shawˉ pawˍ k'o neˬ e lawˬ, hpaꞈ nyi k'o ngaˬ yaˇ lawˬ. Liꞈ hpu g'aw ngaˬ yaˇ-oˬ, chi sehˉ taˍ g'aw, Luˉkaꞈ 2 ehˉ 52, awˬ k'awˉ g'aw, Yeˍsuˆ lehˬ cuˇ yiˍ maˇ maˇ k'oˆ, awˬ to maˇ k'oˆ g'aw, maˇ hkawˇ g'aw, Kaˇlaˇ hpfuh hkawˇ g'aw, a laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve Laˇ huˍ hkawˇ g'aw lawˬ, maˇ hkawˇ lawˬ, Kaˇlaˇ hpfuh hkawˇ lawˬ, hk'e te ve naˉ neˬ laˇ. Hk'e te piˇ hk'e te piˇ-a k'o hk'e yaˇ teˇ g'uiˬ bon lawˬ puiˉ la ve. Nyi ma teˇ maˬ htaꞈ le, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tuˬ ha la ha tuˬ ha tuˬ ha tuˬ, ngaˬ hui chi htaˇ iˉ kaˆ g'a hk'u jaw-a ve teˇ g'uiˬ dawˇ nawˇ-a ma le, yehˬ g'a shiˆ jaw-a ve. Yaꞈ nyi co-e chi awˬ hk'e oˇ hk'e ve maˇ cawˬ. Kaˇ pui kaˇ law hk'aw gaˬ poˬ, hpu tiˉ k'ehˇ ve a laˇ. Hpu tiˉ k'ehˇ ve, hpu taˇ k'ehˇ ve taˇ k'ehˇ teˇ naꞈ tuˬ la hpu taˇ htawˇ le. Mvuhˇ shawˉ 5 naˍ riˍ hkawehˇ te leh 10 naˍ riˍ hk'a gaˬ hpu taˇ htawˇ mehˍ. Awˬ caˇ peuˬ maˇ heˆ k'o hpu maˇ nyi. Htawnˍ ma te le, liꞈ g'awˆ liꞈ g'awˆ liꞈ hpu g'awˆ liꞈ hpu g'awˆ, a laˇ. Aˬ hkanˇ ji teˇ maˬ g'aw peuˬ-a laˇ leh a pa caˇ k'oˆ maˍ laˇ. Htawnˍ ma k'oˆ-a mawˬ le, Luˉkaꞈ 2:52 ceh teˇ maˇ, nyi teˇ maˬ lonˉ g'aw-e nyi htawnˍ ma k'oˆ-a mawˬ le. Maˇ hkawˇ g'aw puiˉ paˍ maˇ hkawˇ g'aw-e laˇ g'aw-e laˇ g'aw-e laˇ. Htawnˍ ma k'oˆ-a mawˬ le, haˆ paˆ k'awꞈ k'oˆ maˍ nyi, chi sehˆ k'oˆ maˍ nyi. Daˍyeˍlaˆ awˬ lawn k'o ceˇ k'oˆ maˍ nyi, a pa ceˇ k'oˆ maˍ nyi. A laˇ, Yoˇsehꞈ awˬ lawn ceˇ k'oˆ maˍ nyi, awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ aꞈ g'aw leh le. Chi hk'e teˇ g'uiˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ ve kanˉ yoˬ mehˍ. Covid 19 ve awˬ yanˇ htaˇ aˉ hk'aw chehˇ daꞈ leh, te k'ai kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ kaꞈ awˬ leh meuˇ htawnˍ ma te g'a heˆ leh nawˬ hui-a, awˬ chiˇ awˬ te maˍ piˇ kaꞈ g'a heˆ law k'oˆ ma. Yaꞈ nyi co yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ chiˇ awˬ maˇ te puiˉ-oˬ mehˍ. A laˇ, g'aˇ uˇ hu ve ceh kaꞈ k'awꞈ hkeuꞈ-e ve nawˬ hui-oˬ. A laˇ, awˬ ceh te kaꞈ te maˇ puiˉ ve, daˆ ceh te leh iˉ kaˆ chi sehˆ keu leh te tuˬ ve ceh kaꞈ te maˇ puiˉ ve yaˇ teˇ hpaˍ maˇ la ve. Htawnˍ ma g'a te tuˬ le, awˬ pa teˇ hpaˍ-oˬ, nyi nehˆ te maˍ piˇ k'o te maˍ, maˇ te maˍ piˇ g'a k'oˆ kaꞈ awˬ hk'aˇ gu piˇ le. Ha te nyi te-a nyi, awˬ chiˇ te puiˉ-a laˇ. Online hk'oˆ ve nawˬ nyi teˇ nyi maˇ awˬ chiˇ te ve kaꞈ ciˉ nyi-e. Nyi nyi k'o te jawˬ-a nyi-e, a pa te caˍ-a nyi-e. Chi hk'e hpawˇ g'a ciˉ g'a cawˬ ve hehˉ vaˬ le. Chi awˬ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve chaw ngaˬ aꞈ kehˉ shiˍ paˍ peh jaˇ ve k'oˆ ma le k'oˆ k'o, chi awˬ ngaˬ saˍ laꞈ te maˇ heˆ awˬ tuˇ shuˍ k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ laˇ ve ceh naˉ ne le nawˬ hui shiˍ-a ve aꞈ, k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˍ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e, liꞈ taˇ hk'aw ceh tiˉ maˍ ve maˇ heˆ le. Informal k'oˆ ve awˬ baˬ hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui maˍ g'a ve le. Hk'a dehꞈ ngaˬ hui awˬ baˬ hpawˇ learning henˇ ve jawˬ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ baˬ hpawˇ henˇ ve, mehˆ shiˍ henˇ ve, naˍ paw henˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve hk'aw, awˬ pa teˇ hpaˍ lehˬ yehˬ k'a hk'aw ve saˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ca oꞈ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Sheh k'ai paˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ leh meuˇ ehˉ teˇ maˬ htaꞈ ma nehˉ a heꞈ le k'oˆ k'o, caˍ piˇ taw piˇ-oˆ k'oˆ ve yoˬ. Sheh k'ai piˇ-oˆ k'oˆ ve. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chi awˬ caˍ piˇ taw piˇ a ve aꞈ naˍ baˆ te laˬ ve k'o, awˬ tehˬ awˬ na Liꞈ hpu hk'aw chi caˍ piˇ taw piˇ ve chi awˬ htaꞈ ma law le. Naˍ baˆ shehˆ law ve, a laˇ, naˍ baˆ teˇ awˬ htaꞈ ma le. Nyi ma gu piˇ ceˇ, nyiˇ k'o, aˉ hk'aw chehˇ leh Yeˍsuˆ a loˍ cawˇ ve hk'e maˍ piˇ-oˆ ceˇ. Shehˆ k'o, shehˆ htaˇ caˍ piˇ taw piˇ-oˆ k'oˆ law k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'aˇ-oˬ ve chi awˬ hk'e caˍ piˇ taw piˇ a k'o kanˉ lonˉ poˬ dawˇ leh, ngaˬ caˇ ve htaꞈ ma haˍ g'awˇ leh, caˇ chehˇ k'o poˬ ve laˇ. Htaꞈ ma ehˍ te le k'oˆ piˇ, teˇ hkui ngaˬ la suh paˆ k'oˆ piˇ. Le a laˇ, k'oˆ tehꞈ k'o, caˇ teh a ve aꞈ ceh caˇ caˇ leh uiˍ la tuˬ ve k'oˆ ve chi, maˇ cawˬ teˇ k'o maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ shehˆ teˇ maˬ law k'o, shehˆ teˇ maˬ caˍ piˇ taw piˇ-oˆ. G'a caˍ piˇ g'a taw piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ caˍ piˇ taw piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, htaꞈ ma ve aꞈ k'awꞈ maˍ laˇ heꞈ le k'oˆ k'o hk'e, yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ htaꞈ pa taw g'a ve awˬ bon htaꞈ cuˇ leh dawˇ law kuiˬ aꞈ hk'a gaˬ k'ai puiˉ tuˬ kaꞈ a yeˇ uiˍ ve caˇ awˬ g'a caˇ chehˇ a ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ cawehˬ ve yaˇ hpehꞈ a laˇ k'o hk'aˬ hk'e te-oˬ. Caˇ tuˬ caˇ ve chi awˬ hk'e dawˇ law kuiˬ aꞈ gaˬ tuˬ caˇ chehˇ a ve k'oˆ ve taˇ leuˬ a laˇ. ထမင်းစားတယ်ဆိုတာ ကျွန်တော် ပန်းတိုင်ရောက်ဖို့ စားနေတာ။ အသက်ရှင်နေထိုင်ရတဲ့အခါမှာ ထမင်းစားတာဆိုတာက တစ်ခုသောအရာပဲ ရှိတာ။ မသိရင် ထမင်းစားလို့ အသက်ရှင်သလိုလို၊ ထမင်းမစားဘဲ ပေါင်မုန့်စားလည်း အသက်ရှင်တယ်လေ။ ငှက်ပျောသီးစားလည်း အသက်ရှင်တယ်လေ။ ဟုတ်တယ်မလား။ စားတာနဲ့ပတ်သက်ရင် စားလို့ အသက်ရှင်တာ မဟုတ်ဘူး။ အသက်ရှင်လို့ စားနေတာ။ အဲ့ဒါကြောင့် စားနေတဲ့အတွက်ကြောင့် စားနေခြင်းရဲ့ ပန်းတိုင်တော့ ရှိပါစေ။ အဲ့ဒါကို ကျွန်တော် သွန်သင်ပေးဖို့ရန်အတွက် လိုတယ်။ Awˬ suhˍ awˬ shaˍ kawˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui yaˇ hk'aˬ hpawˇ mawˬ peu piˇ tuˬ le. Hk'aˬ hpawˇ k'ai tcuh gaˇ tuˬ le. Awˬ leh meuˇ ve tawˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw hk'a dehꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ chiˇ aꞈ leh caˍ piˇ taw piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ ve Liꞈ hpu taw hpeuꞈ maˍ laˇ gaˇ le k'oˆ k'o, Yawˇbaˆ liꞈ ka naˆ ve 1, ka naˆ ehˉ 5. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˆ ve 1, ka naˆ ehˉ 5 teˇ peuˬ g'aw maˍ laˇ. Pawehˇ te peuˬ leh shawˉ pawˍ mvuhˇ htiˇ la ve teˇ yanˇ, Yawˇbaˆ teˇ naꞈ tu leh, ngaˬ laˇ teˇ naꞈ tu ve mehˍ, Yawˇbaˆ chi teˇ naꞈ tu leh, yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ kehˬ piˇ tuˬ ce, daꞈ kehˬ piˇ tuˬ, yawˇ ve yaˇ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ piˇ ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e te ve lehˬ, yawˇ ve yaˇ teˇ g'aˇ g'aˇ maˇ shiˍ maˇ mawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ peuˬ hehˉ tehꞈ dawˇ ve pa taw yoˬ. Yaˇ daꞈ kehˬ tuˬ awˬ pon g'a caˍ g'a taw piˇ ve, yaˇ daꞈ kehˬ tuˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon g'a nyi piˇ ve, yaˇ daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ uiˍ la tuˬ, yaˇ daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ uiˍ la chehˇ-aw laˇ k'oˆ ve aꞈ, maˇ biˇ lawꞈ la hehˉ tehꞈ dawˇ leh Yawˇbaˆ chi htaꞈ ma te le. Mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tu leh teˇ shawˉ le le, yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ meh aꞈ kuˬ leh teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ tuˉ taˇ piˇ ve ce. G'uiˬsha tuˉ taˇ piˇ ve, Yawˇbaˆ chi chi hk'e ceh ceh awˬ pa kanˉ taˍ uˬ ce ve, yawˇ awˬ vuiˬ yuˬ leh yaˇ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ ve awˬ meh htaꞈ kuˬ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo tuˉ taˇ ve kanˉ htaꞈ te piˇ ve, shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ ve k'oˆ ve chi tcuhˉ kuiˬ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Caˍ piˇ taw piˇ ve, shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ ve k'oˆ chi, yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ maˇ g'a te k'ai tuˬ, nyi ma awˬ g'aˇ awˬ shaˉ uiˍ la tuˬ, co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ uiˍ la tuˬ awˬ pon, Yawˇbaˆ awˬ vuiˬ yuˬ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ awˬ vuiˬ yuˬ ve, awˬ bon biˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Awˬ leh meuˇ a pawehˇ teˇ maˬ hk'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ ve a poˍ 2000 hk'awꞈ naˍ geˆ hpehꞈ htaˇ, oˇ Heˇtaˍdaˆ pa teˍ pawˆ suh jaˇ chaw, chaw suh jaˇ ve awˬ hk'aw lo meh hawˉ hk'aˆ paˍ lonˉ teˇ g'uiˬ hteh k'ehˆ hteh k'a suh laˇ ve peh jaˇ ceˇ. Dawˇ nyi ve, naˍ geˆ moˍ dehˇ loꞈ la ve awˬ hk'e hawˉ hk'aˆ paˍ awˬ g'uiˇ hpaweh gaˬ cawˇ naˉ, hpaˍ pa taw hawˉ hk'aˆ teˇ suhˍ hpoˆ leh naˍ dawˇ ve yoˬ. Hteh k'ehˆ hteh k'a, k'ehˬ teuˉ-ehˍ suh paˍ suh, mui tuˉ-ehˍ suh paˍ suh, suh k'aˆ gaˆ leh suh paˍ suh lehˬ, caˇ hkeh kuˬ-a leh suh paˍ suh, k'awꞈ g'aꞈ yuˬ-a nyi ve chi awˬ hk'e, awˬ yanˇ oˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ a pi k'u-e teˇ g'aˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ suh heˆ law ceˇ, k'awꞈ g'aꞈ duˇ hpfuhˆ nyi ve aˬ. Hk'a leh k'awꞈ g'aꞈ chaˍ nyi ve chi awˬ hk'e, Mvuhˇ haw lonˉ loꞈ la laˇ ve chi awˬ pa teˇ hpaˍ chi chehˇ maˇ g'a law ceˇ. Hk'aˬ k'ai ngaˬ miˇ, hk'aˬ k'ai ngaˬ yaˇ, hk'aˬ k'ai ngaˬ yaˇ k'o shu hpaweh-oˬ, hk'aˬ k'ai ngaˬ miˇ, hk'aˬ k'ai ngaˬ yaˇ teˇ te chehˇ ve law ceˇ k'oˆ ve, hpaweh maˇ gaˬ mawˬ. Yawˇ a shaꞈ ponˬ e k'o g'a-oˬ ve, yawˇ g'uiˇ hpaweh k'o ponˬ ve. Hk'e kaꞈ hk'aˬ k'ai ngaˬ miˇ, hk'aˬ k'ai ngaˬ yaˇ k'oˆ leh awˬ miˇ awˬ yaˇ k'awꞈ g'aꞈ hpfuhˆ nyi chehˇ ve chi awˬ, teˇ k'awꞈ g'aꞈ ca nyi chehˇ hk'awꞈ nawˉ leh ve naˉ, mvuhˇ haw lonˉ k'awꞈ gaˬ la htaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o laꞈ sheh tcuh g'a leh awˬ caˇ hkeh tcuh g'a nyi kaꞈ suh ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o suhˆ ceh g'awˬ g'a, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e beuꞈ taˆ ve, yaꞈ iˉ kaˆ lonˉ a laˇ pa yaꞈ beuꞈ taˆ gaˇ ve yawˇ hui pehˬ shaˉ awˬ k'aˉ suh ve teˇ g'uiˬ law k'oˆ ve. Haꞈ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ pa ve haꞈ pehnˇ uiˍ ve k'oˆ ve chi nawˬ hui chi hk'e chehˇ a htaˇ, maˇ mawˬ kaꞈ maˇ mawˬ la, maˇ dawˇ shiˍ kaꞈ maˇ shiˍ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, a yeˇ uiˍ a laˇ ve teˇ nyi gaˬ k'o, awˬ pa ve haꞈ pehnˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ leh, ka tiꞈ yeˬ ve awˬ ceuˬ leh, haꞈ haˉ ve leh, yehˬ k'a hk'oˆ lo awˬ vuiˬ yuˬ ve k'oˆ ve chi, awˬ pa teˇ g'aˇ le le ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ cawˬ ve tehꞈ, yaꞈ nyi k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa haꞈ pehnˇ uiˍ ve chi miˬguiˬ hk'oˆ lo peuˬ a ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ maˍ laˇ puiˉ, teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ maˍ puiˉ, haꞈ jaˇ kaꞈ maˇ hto maˍ laˇ puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ အရေးကြုံလာတဲ့ တစ်ချိန်ကျရင် အသက်နဲ့ရင်းပြီးတော့ ပေးဆပ်ရတဲ့ ဒို့ဖေဖေပါ။ Awˬ pa teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ piˇ-oˆ.